Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 74 hingga ayat 76. Bismillahirrahmanirrahim. ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Ayat 74. Lantaran itu berperanglah pada jalan Allah orang yang menjual hidup dunia dengan akhirat. Dan barang siapa yang berperang pada jalan Allah, lalu dia terbunuh atau menang, maka akan kami berikan untuknya ganjaran yang besar. سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Ayat 75. Mengapa kamu tidak akan mau berperang pada jalan Allah dan membela orang-orang yang telah ditindas dari laki-laki dan perempuan dan kanak-kanak, yang telah berkata mereka, "Ya Tuhan kami, keluarkanlah kiranya kami dari negeri ini yang penduduknya begitu zalim, dan jadikanlah untuk kami dari sisi Engkau seorang pembela." الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Ayat 76. Orang-orang yang beriman, berperanglah mereka pada jalan Allah. Tetapi orang-orang yang kafir, berperang mereka pada jalan tagut. Maka perangilah olehmu pengikut-pengikut syaitan itu. Sesungguhnya tipu daya syaitan adalah lemah. Perang dan tujuannya. Sebab itu, orang-orang yang beriman janganlah sampai berhibah hati melihat sikap orang-orang yang telah terbelakang jiwanya itu. Orang yang beriman hendaklah jalan terus
Lantaran itu, berperanglah pada jalan Allah orang yang menjual hidup dunia dengan akhirat. Pangkal ayat 74. Yang berani menghadapi peperangan menegakkan jalan Allah hanyalah orang yang telah menjual dirinya pada Allah, telah membuat kontrak dengan Allah. Kehidupan dunia dengan segala macam tipu dayanya telah dijualnya kepada Tuhan. Diri seluruhnya telah terjual, pembelinya ialah Allah. Dia belinya dengan syurga dan nikmatnya di akhirat. Maka diri yang telah dibeli Allah itu tidak dapat ditawar orang lagi. Di sana lagi terpasang tiket, telah terjual. Sebab itu tidak ada penjualan dua kali. Itulah jiwa yang selalu maju, bukan jiwa yang terbelakang. Jiwa yang terbelakang ialah kerana masih terikat dengan dunia. Dan barang siapa yang berperang pada jalan Allah, lalu dia terbunuh atau menang, maka akan kami berikan untuknya ganjaran yang besar. Ujung ayat 74. Kalau diri sudah dijual habis kepada Allah, mati baik, menang pun baik. Jika dia mati, kerana kematiannya itulah agama Allah hidup. Dia menjadi saksi dari kebenaran Allah dan citanya akan terus hidup. Mungkin sebentar kerana tekanan keras dari luar membenam dia ke bawah tanah laksana air. Nanti apabila orang menggali sumur mencari air yang jernih, sayap yang landai, dia akan bertemu kembali. Dan jika dia menang, merasailah dia sementara waktu hasil kemenangannya itu. Namun dia akan kembali juga kepada Tuhan buat menerima pahala ganjarannya. Terbunuh ataupun menang, tidaklah ada korban yang sia-sia di sisi Allah. Tempat sudah tersedia, iaitu tempat yang mulia. Kemudian dengan secara susunan pertanyaan, Tuhan membangkitkan hati kaum yang beriman buat berperang. Mengapa kamu tidak akan mau berperang pada jalan Allah dan membela orang-orang yang telah tertindas dari laki-laki dan perempuan dan kanak-kanak? Pangkal ayat 75. Berapa banyakkah manusia yang tidak berani membuka mulut, menyebut yang benar, tidak berani mengerjakan ibadat dengan terang-terang kerana yang berkuasa ialah orang zalim, dipenuhi selalu oleh rasa takut dan cemas. Yang telah berkata mereka, ya Tuhan kami, keluarkanlah kiranya kami dari negeri ini yang penduduknya begitu zalim, dan jadikanlah untuk kami dari sisi Engkau seorang pembela. Ujung ayat 75. Inilah keluhan teman-temanmu seagama, sefahaman dan setujuan yang tengah menderita di negeri Mekah. Ketika kamu berhijrah ke Madinah, mereka tidak sanggup turut kerana lemahnya keadaan mereka. Ada laki-laki, ada perempuan dan ada anak-anak. Mereka selain daripada mengharapkan surga, bangkitkanlah perasaan belas kasihan kepada kawan-kawanmu itu. Bebaskanlah mereka dari penindasan dengan menempuh peperangan ini. Jadikanlah dirimu menjadi Hizbullah, alat-alat tentera Tuhan. Buat melaksanakan kehendak Tuhan untuk membebaskan mereka dan mengkabulkan doa dan munajat mereka yang tengah menderita itu. Mereka memohon pada Tuhan agar dikirimi seorang pemimpin ataupun seorang pembela. Pemimpin mereka ke dalam alam kemerdekaan rohani, pembela mereka daripada tindasan musuh. Dalam hati sanubari mereka selalu terbayang harapan. Bilakah masanya Nabi Muhammad, pemimpin dan pembela bersama tentera orang beriman datang membebaskan mereka dari kezaliman itu. Ayat ini adalah intisari dari tujuan perang Islam, baik di zaman pembangunannya yang pertama sebagai permulaan ayat ini turun ataupun untuk selanjutnya. Dalam surah Al-Hajj, iaitu surah 22 ayat 40, sudah diterangkan garis politik perang Islam, iaitu kalau tidak ada pertahanan yang kuat, nescaya akan diruntuh orang tempat-tempat
beribadat, baik sinagog, tempat orang Yahudi sembahyang, atau gereja dan biara tempat orang Nasrani memuja. Apatah lagi masjid tempat orang Islam berjamaah. Dan dengan ayat ini ditegaskan lagi, iaitu untuk membela orang-orang yang tertindas. Semangat ini berjalan terus sampai dikala tentera Islam menaklukkan Palestin. Penduduk asli Palestin yang beragama Kristian merasa benar-benar bahawa kedatangan Islam ialah untuk membebaskan mereka dari tindasan penguasa Romawi, walaupun mereka satu agama dengan penduduk yang mereka jajah. Sehingga Patrik dan uskup Palestin memohon Khalifah Umar bin Khattab sendiri yang datang menerima penyerahan mereka ke atas kota itu. Ayat selanjutnya menegaskan lagi tentang tujuan perang orang-orang mukmin dan perbedaannya dengan tujuan perang orang kafir. Orang-orang yang beriman, berperanglah mereka pada jalan Allah, tetapi orang-orang yang kafir, berperanglah mereka pada jalan tagut. Pangkal ayat 76. Tentang arti tagut telah banyak kita uraikan sebelum ini dari rumpun kata tughyan, iaitu sewenang-wenangan, nafsu angkara murka, ambisi, gila kekuasaan, sehingga kadang-kadang telah mengambil hak Allah. Maka peperangan orang kafir adalah dari dorongan nafsu tagut. Sebab itu mereka diperintahkanlah orang yang beriman memerangi tagut. Sebab sumber ilham tagut bukan dari Allah, melainkan dari syaitan. Maka perangilah olehmu pengikut-pengikut syaitan itu. Sesungguhnya tipu daya syaitan adalah lemah. Ujung ayat 76. Berperang mempertahankan sabdullah adalah berdasar iman, sedang peperangan mengikut syaitan berdasar kepada hawa nafsu angkara murka. Aulia Rahman berhadap-hadapan dengan aulia syaitan, tetapi tipu daya syaitan tidaklah akan lama, sebab dasarnya amat lemah. Syaitanlah yang selalu membisikkan dan memberikan advice kepada pengikut-pengikutnya itu, memujikan kezaliman dan kejahatan. Syaitanlah yang senang sekali kalau negeri kacau, bangunan hancur dan manusia musnah. Tidak apa, kata syaitan, sebab dendam hatinya akan lepas, tetapi dasarnya lemah. Sebab itu tidak juga akan menang. Sedang menjadi sunnatullah di alam ini, yang benar selalu bertentangan dengan yang salah, yang hak dengan yang batil. Namun yang hak tetap di atas dan yang batil runtuh di bawah. Dalam pergumulan pendirian benar dan pendirian yang salah, maka yang lebih kekal ialah lebih sesuai dengan irama hidup manusia. Batil bisa menang sebentar, namun dia akan sirna sebagaimana sirnanya embun pada bila matahari telah naik. Maka orang yang berperang pada jalan Allah ialah menuntut masyarakat yang lebih sempurna, yang adil dan makmur, yang semua manusia bebas memuja Tuhannya, dan hilang penindasan manusia ke atas manusia. Kalau ini belum tercapai, mereka belum berhenti, dan dari mana yang telah tercapai mereka pertahankan. Tetapi kaum kafir bila berperang, sebab penasihatnya ialah syaitan, maksud mereka yang utama ialah balas dendam, berkuasa meskipun tidak ada kebenaran, memperbudakkan dan menindas sesama manusia untuk kepentingan syahwat dan nafsu angkara, sehingga si lemah selalu berlinang air mata, bahkan air mata darah. Maka di antara hak dan batil selalulah berperang. Yang batil akan selalu timbul kalau yang hak tertidur dan terlengah. Pembela yang hak sekali-kali tidak boleh lemah hati dan tidak boleh berputus asa. Kerana keteguhan hati, sebab sucinya cita-cita adalah sumber kekuatan yang hakiki. Sumber ilham akan menghadapi segala kesulitan. Perang seperti inilah yang boleh dikatakan jihad fi sabilillah,
yakni perang kerana mempertahankan agama. Maka perang kerajaan Turki Osmani dengan kerajaan Iran Safawi di abad-abad ke-18 bukanlah jihad fi sabilillah. Menaklukkan raja-raja Osmani ke tanah-tanah Islam sendiri di abad-abad ke-16 sehingga tidak dapat lagi kekuatan kerajaan-kerajaan Islam dipergunakan untuk membela nasib berjuta-juta kaum muslimin di Andalusia sampai akhirnya terusir habis bukanlah jihad fi sabilillah, tetapi peperangan Imam Bonjol, Pangeran Diponegoro, Tengku Jihik di Tiro dan umumnya peperangan negeri-negeri Islam mengusir penjajahan kafir asal niat sejak semula tegak, termasuklah perang fi sabilillah, dan tidaklah menjadi jihad fi sabilillah seketika pemerintah Turki telah kepayahan pada Perang Dunia Pertama iaitu 1914 hingga 1918 telah sangat terdesak lalu menyebut-jebut fi sabilillah. Padahal dari beberapa tahun sebelum perang itu pecah pemimpin partai Ijtihad wa Taraqi telah lebih mementingkan lagi kebangsaan Turki Tarani dari kesatuan akidah Islamiah, sehingga rakyat mereka yang Islam sendiri mereka tindas, sehingga bangsa Arab dapat dibujuk oleh Inggeris dan Perancis memberontak kepada Turki. Padahal setelah mereka lepas dari Turki bertahun-tahun lamanya mereka ditindas oleh bangsa-bangsa yang menipu mereka itu, sehingga akhirnya Palestin diserahkan oleh Inggeris kepada Yahudi. Moga-moga timbullah kembali pengertian kita umat yang memeluk Islam apa erti dan apa syarat hukum dan rukun jihad fi sabilillah atau perang sabil bagi menegakkan agar kalimat Allah di atas dan kalimat orang yang kafir turut runtuh ke bawah. Oleh sebab itu semuanya, hati-hatilah kita memakai kata-kata jihad fi sabilillah itu, kerana kata-kata tagut yang bererti syaitan itu kadang-kadang terpecah menjadi taghiyah, iaitu pemimpin-pemimpin atau kepala-kepala pemerintahan yang sangat besar hawa nafsunya berkuasa, tamak dan loba, hendak melakukan penyerbuan ke negeri lain untuk melebarkan kuasa. Lalu mereka perkudakan ulama-ulama penjual iman untuk mengeluarkan fatwa bahawa perang beliau adalah sabilillah, padahal sabilul taghut. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billah al-aliyyil azim.